Mau ambil apa ini, Dek? Ini minion lagi. Ya udah, sekali lagi aja ya. Soalnya bentuknya sulit loh, sulit tau, Dek. Bentuknya sulit tau, Dek. Ya, ya. Cek nyoba ambil boba jumbo, Dek. Coba, Dek. Ganti sasaran aja. Soalnya itu sulit. Coba yuk, kuat nggak ini capit tebet? Oh, terlalu berat itu bobanya.